Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain. Amin. Kemudian halaman 6, kitab Mi'rajus Salikin ila Maqamis Siddiqin. Pada ini kitab ada tujuh aqabah, dalam kurung tujuh gugunungan. Nah, jadi aqabah itu bimakna gugunungan. Gitu, tuh. Atau manazil, dalam kurung perjalanan hamba. Nah, jadi ini kitab mengandung tujuh aqabah atau tujuh manazil. Karena kitab ini maumpati susunan Imam Al-Ghazali, ngaran kitabnya Minhajul Abidin, syarahnya Sirajut Thalibin. Yang pertama adalah Aqabatul Ilmi. Nah, pian bisa handak menambah di situ, Aqabatul Ilmi wal Ma'rifati. Yang mana bepulpen nih? Nomor 1 tuh Aqabatul Ilmi wal Ma'rifah. Wal Ma'rifah. Ini ataf khas alal am. Ya kah? Inta. Ilmu ma'rifah itu ilmu mengenal Allah. Ilmu itu lebih umum, baik mengenal Allah atau selain mengenal Allah. Nah, jadi perbedaan antara ilmu dengan ma'rifah. Ada ulama maartii ilmu, takrif ilmu nih. Alah, takrif ilmu itu apa? Nah, sama ini. Al ilmu ma yursyidu al insana. Ilmu itu adalah ma, sesuatu, yursyidu, yang memberi petunjuk, irsyad, irsyad. Kalau ampunnya ya mursyid namanya, guru sahibul ilimnya. Jadi ilmu itu ma yursyidu. Ilmu itu adalah sesuatu yang menunjuki al insana, akan manusia. Nggih, menunjuki akan manusia. Kalau bahasa kita wayah ini ngarannya tutorial. Nah, dintu wayah ini kan di HP itu handak apa aja ada tutorialnya. Tulak umroh, sekalinya tas itu anu, kuncinya berubah. Ini asalnya 000 terbuka. Tas apa ngarannya ta? Tas umrah ai. Nunggu nol itu ta. Ya Allah, taubah inya. Gitu. Oh, ada tutorialnya. Tutorialnya ada. Ya, sekalinya tutorialnya anu, samaakan yang bolong-bolongnya, ada bolong halus. Tiap itu ada nah, samaakan dulu yang bolong-bolong, yang beluang halus tuh nah. Imbah tu mundurakan tunggal angkaan tiga buting. Kena picik begamat, kena pulang picik. Dasar terbuka. Artinya kan ilmu itu ma yursyidul insan. Ilmu itu sesuatu yang menunjuki akan manusia. Kalau bahasa kita wahini tutorial, irsyad, petunjuk. Nah, cuma irsyad-irsyadnya ke mana? Jadi al ilmu ma yursyidul insan ila ma'rifatil ma'bud, kepada mengenal Allah yang disembah. Ilmu napa ngarannya? Hah? Ilmu tauhid, ilmu ma'rifah, awaluddin ma'rifatullah. Ma'rifatul ma'bud ngarannya. Ya kala? Rinta. Apalagi sambungannya nih. Wa kaifiyatil ibadati, dan ilmu itu menunjuki manusia kepada tata cara beribadah. Kayak dini sembahyang, kayak dini bersuci, Kai Dini rukuk sujud, Kai Dini puasa, Kai Dini berzakat, Kai Dini berhaji. Ada anunya, tata caranya tuh ada. Ada tata cara wa kaifiyatil ibadah. Ilmu napa ngarannya? Ilmu fikih namanya. Nah, napa pulang sambungan takrifnya nih? Wal adabi fiha, dan adab-adab fiha, di dalam ibadah. Ikhlas, khusyuk, ya kah? Itu tak apa. Apalagi tuh wal adab fiha. Ini berarti ilmu tasawuf. Jadi ada di antara ulama yang mentakrifkan ilmu, al ilmu ma yursyidul insan ila ma'rifatil ma'bud wa kaifiyatil ibadah wal adabi fiha. Tiga buting. Wal ma'rifah, wal ma'rifah salasatun. Ma'rifah itu ada tiga. Satu, ma'rifatul ma'bud, ilmu tauhid ampunnya. Kemudian wa ma'rifatu kaifiyatil ibadah, ilmu fikih ampunnya. Kemudian ma'rifatul adab, ilmu tasawuf ampunnya. Adab tuh ya akhlak. Tasawuf ampunnya. Nah, jadi oleh karena itu, ketiganya itu adalah termasuk di dalam kategori al ilmu nafi, ilmu nang memberi manfaat. Manfaat akal kita, manfaat hati kita, manfaat badan kita. Si ilmu tauhid menunjuki akal. Ilmu fikih menunjuki badan. Ilmu tasawuf menunjuki hati kita supaya ikhlas. Jangan riya, jangan ujub ibadah tuh nah. Ya kalo. Nah, jadi masing-masing ada nang irsyadnya, menunjukinya ilmu, karena ilmu itu sifatnya menunjuki kan, menunjuki. Al ilmu nur fil hidayah. Hidayah itu kan menunjuki jua maknanya. Nah, di Imam Al-Ghazali, karena maumpati Minhajul Abidin, Imam Al-Ghazali, Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali, ading sidin Ahmad bin Muhammad Al-Ghazali, mendahulukan akan ilmu dari yang lainnya. Jadi, kaina dulu akabah-akabah yang lain. Pamulaan sekali-kali adalah akabatul ilmi. Ilmu bedahulu buntung ai. Ilmu bedahulu. Kaina dulu amal. Ya kalo, kaina dulu akabah-akabah lain, anu dulu, ilmu dulu. Ilmu tuh dasar sama sekali pang. Makam murid nih, makam urang handak lawan akhirat, pasti makam ilmu. Nah, gitu. Dengan ilmu tuh urang nang kaina bertaubat. Dengan ilmu tuh urang tuh beramal. Ya kalo? Gitu. Ilmu dahulu, ilmu tuh bidayahnya, bidayatul akabah apa akabatul ilm. Jadi Imam Ghazali mendahuluakan ilmu dari yang lainnya, lain-lainnya ilmu. Karena ilmu adalah asasul ibadah. Asas itu pundasi. Urang handak membangun rumah, nang badahulu pasti pundasi. Dah mau kada bepundasi. Ya kalo, rabah rumah. Harus cakar ayamnya kuat nih tata. Nah, dia tata. Asasul ibadah. Imamul ibadah wal muamalah. Bahkan ilmu itu imam ibadah dan imamnya muamalah. Ibadah hubungan kita ke Allah, ibadah itu hablun minallah, muamalah itu hablun minan nas. Kada mau kada beilmu. Jual beli kada mau kada beilmu. Ya kalo, bisa tagawi riba, bisa tagawi haram. Jangan tahu bisa bedagang aja, belajar ilmu buyu', belajar ilmu dagang. Ya kalo, belajar ilmu kawin. Jangan bisa kawin aja, belajar ilmunya. Kada mau kada belajar, belajar ilmu muamalah, belajar ilmu ibadah, ilmunya dahulu, ilmu. Ada tiga dalil, tiga dalil. Ulun malam ini mendatangkan tiga dalil ilmu itu muqaddam alal amal. Al ilmu muqaddam alal amal. Ada tiga dalil. Dalil yang pertama, al-ilmu kasyajarah wal amal kasamarah. Ilmu seperti pohon, amal seperti buah. Ya kan? Pertanyaan satu, mana dahulunya buah lawan pohon? Hah? Pasti bedahulu pohon. Buah itu tadudi, buah itu tawalud, lahir daripada si pohon. Jadi pohon dulu hanyar bebuah. Pohon asam dulu hanyar asamnya. Pohon durian dulu hanyar duriannya. Ya, dia kata. Jadi oleh karena itu al-ilmu kasyajarah wal amal kasamarah. Berarti dalil menunjukkan ilmu muqaddam alal amal, karena ilmu itu pohon, sedangkan amal buah. Satu. Satu dulu. Kita kada membahas wajah sabahnya. Yang kedua, dalil yang kedua, al-ilmu kal walid. Ilmu itu seperti kuitan. Al-ilmu kal walid. Ilmu itu seperti kuitan, urang tua, walid, walid. Wal amal kal walad. Amal itu seperti anak. Pertanyaan satu, mana dahulunya kuitan lawan anak? Pasti kuitan dulu, hanyar anak dulu. Anak hanyar kuitan. Al-ab muqaddam alal ibin. Al-walid muqaddam alal walad. Dintu jua al-ilmu. Al-ilmu muqaddam alal amal. Asy-syajarah muqaddamatun alas samarah. Pohon itu pasti bedahulu atas buah. Natijahnya ilmu bedahulu pada amal. Yang ketiga, yang ketiga, al-ilmu imamul amali wal amal tabi'uhu. Ilmu imamnya amal, sedangkan amal makmumnya. Ulun umpat batakun, imam lawan makmum mana bedahulu? Bedahulu tempat, bedahulu gerak, mana bedahulu? Imam. Imam bedahulu. Cubaan bedahulu makmum, kada sah sembahyang. Allah, Allah ja jua takbiratul ihram. Muqaranah haja kada sah. Muqaranah yang disuruh tu amin aja, waladdallin. Amin. Itu aja yang disuruh muqaranah. Sisanya makruh atau batal. Yang batal itu takbiratul ihram muqaranah, apalagi bedahulu. Bahkan kita mazhab kita Imam Syafi'i, bukan Syafi'i lagi, jumhur ulama, makmum takamuka pada imam dak sah. Oleh karena itu ada batas makmum itu. Ya nang haulan abah guru Sekumpul kan untung kita nang tadudi taka belakang sini. Kita kawa beimaman di Sekumpul. Yang maras itu urang takamuka pada Sekumpul. Ya kalau buntung, paksa maulah imam masing-masing di situ. Dia minta, kada mau makmum takamuka pada imam. Lalu timbul di Madinah, pian munnya umrah melihat tak urang besusun di muka Masjid Nabawi tak? Banyak. Cuma dihagainya pang dahulu. Andinto, munnya sudah nang beberapa rakaat lihatakannya ai lagi. Ada nang sembahyang di muka. Kayapa? Oh, ternyata itu pendapat Imam Malik. Pendapat Imam Malik. Jadi pendapat Imam Malik, yang penting jangan tadahulu garak. Kada papa anu takadepan pada imam. Cuma kalau kita Syafi'i, masya Allah, ya kalo tempat lawan gerak-geraknya kada bulih bedahulu sama itu bahasanya. Jadi alhasil tiga dalil ini. Al-imam muqaddam alal makmum. Imam matbu, sedangkan makmum tabi. At-tabi la yataqaddam alal matbu. Kada boleh tabi itu bedahulu, kada tabi ngarannya, ngaran mengikut tuh mengikut. Nah, tiga dalil ini cukup bahwasanya aqabatul ilmi wal ma'rifah itu berdahulu daripada akabah-akabah yang lainnya. Gitu. Mudahan ketuju hadir ke majelis ilmu. Karena inilah awal-awal bidayah kebersihan hati kita, awal-awal pintu taubat hati kita, awal-awal kita hendak mengamalkan ilmu di mana? Di dalam majelis ilmu. Berkata Ibnu Rislan atau Ibnu Ruslan, apa ujar sidin? Jubat nih lah, anggi Alpiyah 1000 bait cuma fikih. Gitu ta. Kalau nahu ya Alpiyah, ya kala, nang disarahkan oleh Ibnu Akil tah. Ya kala, gitu ta. Ada jua hadis Alpiyah jua ta. Anu Minhaju Jawin Nazar, ya kah? Nah, dia kata nang kelas 3 kuliah di Darussalam tah. Ada kalau usul hadis Minhaju Jawin Nazar, Alpiyah jua ta. Jadi ada Alpiyah hadis, ilmu hadis, ada anu mustalahul hadis, ada Alpiyah nahu, ada Alpiyah fiqih. Nah, itu buntung lah. Kita nih aja nang kulir behapal. Kita jangan Alpiyah Jurumiyah gin kaya apa kah? Gitu ta. Nah, apa ujar anu Ibnu Rislan? Wa kullu man bi ghairi ilmin ya'mal a'mal mardudatun la tuqbal. Wa kullu man, tiap-tiap orang, lalaki atau bebini, urang kuta atau urang disa, bi ghairi ilmin ya'mal, dengan ketiadaan ilmu inya baamal. Ya'mal itu ada dua, ya'budu, beribadah, atau inya yu'amilu, muamalah. Ya kalau baik amal dengan Allah, baik amal dengan makhluk. A'maluhu, maka ibadahnya, maka muamalahnya, maka jual belinya, bukan sambahyang haja, mardudatun la tuqbal, ditulak tidak diterima. Kada sah. Al ilmu syartun azimun fil ibadah. Al ilmu syartun azimun fil ibadah. Mata intafa syartu, intafal masyrutu. Apabila tertulak syarat, tertulak yang disarati. Munya ibadah tanpa ilmu, tertulak ibadahnya. Karena ilmu itu syaratnya amal. Umpat betakun, mana dahulunya syarat hanyar masyrut? Sembahyang syaratnya berudu. Berarti udu itu syarat sembahyang. Berarti sembahyangnya masyrut. Mana dahulunya udu hanyar sembahyang? Udu dulu hanyar sembahyang. Kada mau sembahyang hanyar baudu. Ya Allah, hei, aku aja kada baudu aja. Nah, jurang bahasa. Asyartu muqaddam, nah, ampat jadinya. Asalnya tiga aja hanyar. Jadi ampat, asyartu muqaddam alal masyrut. Berarti al ilmu muqaddam alal amal. Al udu muqaddam alal salat. Nih, jangan dipenghawai ilmu. Itu, ulun menyangka bedosa tu kada sembahyang. Sakalinya kada hadir di majelis ilmu pun bedosa. Paham? Sembahyang itu masyrut, ilmunya syarat. Tatinggal syarat, ndak sah sembahyang. Urang kada sembahyang, bedosa. Urang kada menuntut ilmu pun bedosa. Sangkaan saku kada sembahyang aja saku, kada sembahyang, kada puasa, ya kah? Itu nang bedosa. Kada hadir ke majelis ilmu agama pun bedosa. Itu ta. Paham ya lo, Bantang? Mengajinya anu guru siapa kah? Tempatnya di mana kah? Yang penting menuntut ilmu agama, han, itu ta. Nuntut ilmunya nang disahit, bukan nang A B C-nya lain. Ya, tempat A B C-nya lain, guru A B C lain. Siapakah orangnya? Yang penting ahli sunnah wal jamaah. Nah, dintu. Jadi ilmu ini jangan dipanghawai. Bahkan ada salah satu perkataan Abdullah bin Abbas, siapa orang yang berdagang tanpa ilmu dagang, itu jar sidin hasilnya riba. Nah, wah, kada kegampangan. Anu, jangan kada beilmu tadi teh. Jangan kada beilmu. Bahkan ketika Khalifah Sayyidina Umar awal-awal dilantik jadi khalifah, sidin masuk ke pasar Madinah, sukil Madinah. Jadi urang-urang yang bedagang tu ditakuni sidin hukum-hukum dagang, ilmu-ilmu dagang. Ada nang kada kawa menjawab, ujar, keluar ikam pada pasar Madinah. Urang yang di pasar Madinah ni urang yang beilmu nang hanyar bedagang. Kan? Panting kalo, bukan masalah sambayang haja ada ilmunya, jual beli pun ada ilmunya. Kena jual belinya kada sah. Jual beli kada sah berarti kaya riba jadinya. Nah, dinta. Ya kalo, Bu Untam? Sama itu. Jadi wa kullu man bighairi ilmin ya'mal. Ya'mal itu baik itu ya'budu, baik itu yu'amilu, a'maluhu berarti ibadahnya, berarti muamalahnya, mardudatun la tuqbalu. Sama itu. Alhasil kesimpulan, akabah yang pertama adalah akabatul ilmi wal ma'rifah. Sudah. Nomor dua. Yang kedua, akabatut taubati wal ibadati. Nah, kita buat ibadah kan langkar tuh lah. Itu atap, atap apa namanya? Atap am alal khas. Kalau di atas tadi kayaknya atap khas alal am. Kayaknya sama itu. Nah, coba pahami. Nah, jadi di antara ibadah adalah taubat. Setelah berilmu, setelah berilmu, setelah badedangar, maka dia disuruh maamalakannya. Maamalakannya nya ilmu, yakni taat dan ibadat. Karena ibadah adalah samaratul ilim. Ibadah itu buahnya ilmu. Pohon mun kada babuah, napa ngarannya? Rambutan bakambang, cuma kada babuah. Berapa tahun kah kaya itu aja? Ih, sakalinya rambutan laki. Cucuk kaya kada betianan. Lajuk sakalinya. Rambutan laki apa ada tabang ai. Meratiki halaman. Ya Allah. Istilah tu lah. Salak ngintu jua pernah terdapat tuh salak kada sing buahan. Di sebelahnya bebuah. Ih, salak laki. Lain salak bini lain. Nah, ditabang jua maulah duri tacucuk urang. Dintu jakanya bebuah kada apa pang tacucuk duri asal bebuah. Iya kalo? Nah, dintu. Jadi puhun itu mun kada bebuah tabang urang, han? Jadi samaratul ilim. Adan faidatul umur, faidah umur. Faidah, faidah tu berkah bisa jua diartii. Jadi umur tu befaidah, beberkah. Beberkah. Mudahan umur kita beberkah. Jadi berkata umur fil ibadah. Jadi keberkahan umur itu andaknya di dalam ibadah. Pian sadar kada sadar, artinya munnya kita umur kita ni nah dibawa taat ibadah, anu rasa lawas gitu nah. Rasa panjang gitu nah. Ya kalo, rasa lawas pinta. Sajam tu gin rasa lawas kam. Pinta cobaan limpat bebacaan caramah Isra Mi'raj kah, bulan Maulid kah, buntung lah, Samarinda kah, ya kalo, di Kalteng kah, di Sumatera kah, ikam buntung ai. Kayanya kok kurang labih ja manusianya ngintu-ngintu jua, tasyabahat qulubuhum jua. Sama haja hati manusia tu sama. Munnya limpat pada sajam tu lain anu, pandangar tu lain. Ibaratnya makan tu kakanyangan. Biar nyaman makanannya, apalagi kada nyaman, satangah jam gin urang gelisah. Ya kalo, itihi muha guru, itihi jam, itihi kaluar, ajan sudah urang. Umpama contoh, gelisah pabila bulikan. Hen, panjang kalo umur, panjang. Coba di muka TV, cuma di muka HP, betetangah malaman kam kada karasaan. Ini kada kawa tetangah malaman kada karasaan. Nya dasarnya, jadi handak panjang umur, handak beberkah umur, handak bepaidah umur, umur itu impakakan, habisakan Ya kah? Sadakahakan, bawaakan di dalam taat ibadah kepada Allah. Karena umur itu ra'sul mal, modal hidup kita. Ngaran modal hidup digunaakan modal ngintu. Mun kada bisa menggunaakan rugi, innal insan lafi khusrin. Ya kalo, kita ni handak nang ulaika ala huda mir rabbihim wa ulaika humul muflihun. Ya kalo? Nah, dintu kita ni bedagang muamalah kita. Kita menghandaki muamalah kita beuntung, beujung, rabih, paling kurang salim, jangan khasir. Ya kalo, munnya kawa beujung, kada kawa mantuk modal, rugi jangan. Sama itu. Nah, jadi samaratul ilim, faidatul umur. Dan minhajul jannah, ibadah itu adalah jalan ke surga, tangga-tangga ke surga. Itu tuh al ilmu wasilatun ilal jannah. Al ilmu wasilatun ila taqwa, wa taqwa wasilatun ilal jannah. Berarti natijahnya al ilmu wasilatun ilal jannah. Had ausatnya taqwa. Kita belajar ilmu mantik, had ausat tuh jadi ilat. Banyu bagula, setiap bagula manis. Berarti natijahnya banyu manis. Pertanyaan satu, mengapa banyu manis? Karena bagula, kan gitu tuh. Jadi had ausat itu bujur dibuang, cuma inya ilat. Ilat kepada banyu manis. Ilmu wasilatun ila taqwa. Ilmu itu wasilah kepada takwa. Junjung parintah, jauhi larangan. Dimapa handak menjunjung parintah, dimapa handak menjauhi larangan. Barang nang dijunjung kada tahu, barang nang dijauhi kada tahu. Kada mau kadada ilmunya. Jadi nang saban Jumat mendengari khutbah kada cukup, masyarakat ai. Harus duduk pian di majelis ilmu baasa. Kada cukup. Kada cukup. Apalagi khutbahnya ringkas banget. Sebuting ayat Quran, sebuting hadis. Maginnya ai kada cukup. Panjang sariki urang. Ya kalo, bantang, urang lawas banget. Gitu tuh. Urang sembahyang panjangi pada khutbah. Gitu tuh. Ya nang bapacul kima sidin. Gitu tuh. Menggerunum urang, apa pian imam panjangnya? Ikam jangan nyalahkan aku jadi tuh tukang khutbah panjang tuh. Jujur juga. Nah, gitu. Kemudian hidup ni beilmu lah, beilmu. Kada cukup Jumat nang ittaqullah tuh kada cukup. Kada cukup. Kada cukup masalah ilmu. Kalau khutbahnya sah ai. Nah, gitu. Jadi harus belajar pang, belajar pang gitu. Jadi al ilmu wasilatun ila taqwa. Kemudian wa taqwa pulang wasilatun ilal jannah. Berarti natijahnya al ilmu wasilatun ila jannah. Mengapa ilmu itu jadi jumbatan ke dalam surga? Ilatnya satu, ilmu tuh diamalakan. Oleh karena itu, jar Abah Guru Sekumpul, ulun ingat banget bahari, sidin maartii takwa agak berbeda dengan takrif khatib kebanyakan orang. Kebanyakan orang kan takwa itu junjung perintah, jauhi larangan. Abah Guru lain, takwa itu apa? Tuntut ilmu, amalkan ilmu. Itu kayaknya ibaratnya nasi itu disuapakan ke muntung orang. Kalau junjung perintah, jauhi larangan itu kayaknya masih global, masih umum, belum betafsil, belum dirinci-rinci. Tuntut ilmu, amalkan ilmu. Nah, itu takwa tuh. Takwa, takwa itu. Takwa tuh tuntut ilmu, amalakan ilmu. Kalau junjung perintah, jauhi larangan itu masih umum banar, umum banar. Bagi urang awam, umum itu terkadang kada tercerna. Urang pintar tercerna, inya kan pintar, kawa mahalusi. Urang awam manga inya. Gitu ta. Nah, bujur tuh. Jadi dirasa-rasa nih, takwa kah belum kah? Ya kalo, nuntut ilmu, amalkan ilmu. Nah, itu takwa tuh ngarannya. Jadi al ilmu wasilatun ila taqwa, kuncinya satu, takwa. Takwa tuh amalakan ilmu tuh nah. Amalakan ilmu, amal jua, ibadah jua. Kada nang pintar pandir aja kada, amal jua, amal jua. Dan tarikatul aulia, ibadah itu adalah tarikat urang wali. Dan ikhtiyaru ulil absar, dan pilihan orang-orang yang hati bersih, dan sabilus sa'adah, jalan keberuntungan. Ada kata-kata Muaz bin Jabal, dangarakan ulun. Ada perkataan Muaz bin Jabal. Ujar Muaz bin Jabal, sahabat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ujar Muaz bin Jabal, "Innal ilma huwallazi yulhimu as-su'ada al-amala." Bahwasanya ilmu, ilmu nang manfaat nih, huwallazi, yaitu ilmu, yulhimu, yang mengilhamkan, yang mendorong. Ilham, ilham, ilham. Lain wahyu, lain. Gitu. Yulhimu, yang mengilhamkan itu ilmu, as-su'adaa, akan orang-orang yang beruntung. Mudahan kita termasuk orang yang beruntung. Apa ilhamnya? Al-amala, akan maamalakan. Jadi mun ada urang duduk di pengajian, hati tu tabuka handak mamakai, urang itu min alamatis su'ada, alamat urang bauntung. Mudahan kita bauntung. Ilmu amal, ilmu amal, ilmu amal itu tanda urang bauntung. Napa sambungannya pulang? Wa yuharramu kah? Dan ditegah. Wa yuharramu, ditegah, atau wa yahrumu minhu, daripada itu amal, al-ashqiya'u. Nah, atau al-ashqiya'a munnya mutaaddi leh. Akan urang-urang celaka. Ya kalo, jadi urang celaka tertegah daripada amal. Gitu ta. Berarti pahamannya munnya beilmu aja masih belum lagi, belum lagi. Belum lagi munnya beilmu, karena urang Yahudi alim. Urang Yahudi ahlul kitab, mencurucut baca Taurat. Cuma mereka kada memakai lawan isi Taurat. Jakanya memakai, beiman lawan Nabi kita Muhammad. Ya kalo? Hen. Berarti pahamannya urang Yahudi minal ashqiya, karena tertegah daripada amal. Nah, gitu. Jadi penting jua amal nih lah. Penting amal. Di antara amal adalah taubat. Taubat. Di antara amal taubat. Taubat. Karena urang tu kada kawa maamalkan ilmu, jar. Urang tu nah kada kawa maamalkan ilmu apabila ada timbarat, ada jajarat. Apa itu timbarat? Maulah barat hati nih. Apa itu jajarat? Maulah kada kawa bajalan nih, kada kawa suluk nih. Ya kah? Ya kalo, karena urang suluk itu kan urang ibadah. Ya kalo, itu irsyad, suluk, dakwah, ilmu, amal, mangajar. Nah, jadi dimapa jadi kada kawa suluk, kada kawa maamalakan? Anu batis kana jajarat, hati kana jajarat, hati kana timbarat. Jadi hati ini kulir baibadah, kulir bangun malam, kulir baca Quran, kulir basadakah, dirasa-rasa ai. Mun ada hati tu kulir, berarti hati kita ada timbarat. Ini rasa masing-masing lah. Ini ilmu zauq, ilmu rasa. Kita niatan mangaji, mudahan bagus diri kita. Gitu, dirasa-rasa ta. Kulir baca Quran, buka HP rajin banget. Ya kalo, bungin, kulir bangun malam, beibadah, kulir. Nah, hati kita tuh ada jajarat, ada timbarat. Apa jajarat itu? Apa timbarat itu? Satu aja, dosa kita. Dosa di mata, dosa di talinga, dosa di muntung, dosa di hati. Dosa buntung ai dosa. Dosa tuh, dosa pang, dosa. Maulah pahit liur tuh garing. Handak ai makan, cuma pahit nah. Handak ai bangun malam, cuma barat nah. Hati garing. Hati mati, kadada kahandak sama sakali. Nauzubillah min dzalik. Ya kalo. Kana, jadi kaya apa itu tuh? Paculai jajarat tuh nah, paculai timbarat ngintu nah. Lawan apa memaculnya? Taubat wal istighfar. Mudahan dosa diampuni Allah. Taubat wal istighfar. Ya Allah, Nabi Muhammad sehari berapa kali jar? Urang nang maksum, urang nang mahfuz, terpelihara daripada dosa. Jangan dosa makruh gin jauh. 70 kali sehari istighfar minta ampun lawan Tuhan. Riwayat lain 100. Kita pang, han, iya nang kada tabaca istighfar tadi teh. Nah, itu nang maulah timbarat hati, jajarat hati teh, maulah kulir baca Quran, bangun malam, bersedekah macam-macam tuh itu teh. Dirasa-rasa kita nih nah. Itu. Nah, jadi penting banget anu akabah taubat itu nah. Akabah taubat wal ibadah tuh nah. Mengapa disambat ibadah? Karena ibadah ini berat. Kan ibadah tuh kan isinya mengamalkan ilmu. Ibadah tuh isinya mengamalkan ilmu. Ya kalo, apa ujar ilmu kita pakai, itu namanya tatbik, mutabaqah. Ya kalo, mutabaqah ngarannya. Kita mutabaqah, ujar ilmu kaya ini kita amalakan, ujar ilmu kaya ini cuma kada kita pakai, itu kada tatbik, kada mutabaqah ngarannya. Itu amalnya batal jangan. Ya kalo, kada cucuk. Nah, itu kadada ilmunya haja kada sah, biar cucuk ha. Ya kalo. Nah, apalagi kada cucuk. Nah, dinta urang rukuk kaya ini, inya kada kaya itu, ya kalo. Ima-ima pembatal atau makruh digawi, ima-ima pahala hilang, ima-ima kada sah ibadahnya. Kada mau kada mencucuki tatbik tu pang, mutabaqah tu pang, muwafaqah tu pang. Jadi amal itu harus muwafaqah lawan ilmu. Ya, harus muwafaqah inya, mencucuki inya. Jadi ilmu tu diamalakan bahasa kita tu nah, mencucuki ngarannya. Munnya ilmu kada diamalakan, kada mutabaqah jua ngarannya. Atau diamalakan cuma kada pas lawan petunjuk ilmu, luput jua ngarannya. Luput jua ngarannya. Nah, dinta. Nah, jadi itu pang beruntung eta. Mudahan dosa diampuni Allah nah. Kami ini duduk-duduk di majelis ini nih termasuk kafaratuz dzunub jua ya Allah. Untuk ilmu dapat, mudahan dosa dihapus Tuhan. Amin ya Allah. Kita nih pak istighfar kurang, salawat kurang. Ya Allah. Al hasanat yuzhibnas sayiat. Nah, itu penting tak. Bahkan ada kata-kata ulama, al ilmu yahtiful amala jar. Ilmu itu menelpon, memiss call kah? Menelpon. Anu, ma-SMS, menchat. Al ilmu yahtiful amala. Ilmu itu menelpon amal. Halo? Halo? Ujar si ilmu nih, maanui amal. Mal, ke sini ikam. Fa idza ajabahu, fa in ajabahu, ya kah? Apabila ilmu itu mengabulkan panggilan amal, apabila amal mengabulkan panggilan ilmu, ya kah? Tetap inya amal, tetap ilmu tu, ilmu tu tetap inya, tetap di hati kita, kada hilang inya. Wa illa, namun amal kada datang, irtahala, rehlah, hilang, terhapus, indarasa, lari ilmu dari hati kita. Nah, dinta. Oleh karena itu, ilmu itu yang paling penting adalah muraah, muraatul lugat. Belajar nahu. Nah, nahu tu dipakai. Mun kada dipakai, seumur hidup salah bacaan. Mantik tu dipakai, balaghah tu dipakai. Ilmu alat tu muraah. Nah, jadi muraahnya itu, muraah tu marasuk. Iya, nang mamakainya tu nah, rapak, nasab, khafat tu nah, apabila dibaca ada amil-amilnya. Nah, muktab-muktabnya tu nah, tuntutan-tuntutannya tu ada. Nah, jadi penting banget ta. Ilmu mun kada dipakai, ilmu hilang. Hilang irtahalanya, irtahala. Munnya kita pakai, kuatnya, marikitnya. Itu makan. Nah, berarti yang paling penting adalah mamakai. Inilah kata-kata Imam Syafi'i. Ujar Imam Syafi'i, "Laisal ilmu ma hufidha, innamal ilmu ma nafa'a." Laisal ilmu ma hufidha. Tidaklah ilmu itu sesuatu nang dihafal. Ya kalo? Tetapi innamal ilmu ma nafa'a. Ngaran ilmu tu sesuatu nang manafaat. Ngaran manafaat tu ya dipakai. Ibaratnya ilmu alat itu dimuraah, dirasuk. Biar hafal Jurumiyah, cuma mun kada dirasuk Jurumiyah seumur hidup, anu, kada bisa Jurumiyah. Muraahnya itu nah, muraah itu nah, mujakarahan tu. Jadi apa? Jadi apa? Jadi apa? Ya kalo, apa amilnya? Nah, itu ngarannya tu nang manafaat ngintu. Nah, itu nang ujar Abu Hanifah pulang. Ujar Abu Hanifah, "Al-alim man ya'mal bi ilmih." Urang alim itu urang yang maamalkan ilmu. Berarti urang tu munnya kada maamalkan ilmu, kada alim ngarannya hakikatan. Alim secara pandangan masyarakat. Anak si anu alim sudah kam. Jar urang, nangapa ikam tahu? Inya mahutbah. Anak si anu alim sudah. Semalam di rumahnya membaca manakib, si Saman. Lucu pulang lawan lanji-lanjinya. Umpama gitu. Si anu alim sudah ikam, anu inya berceramah. Jadi alim menurut pandangan masyarakat itu man yattasif bil ilim. Nang kaluar di muntungnya ilmu-ilmu itu. Itu pandangan urang awam. Pandangan urang khawas adalah al-alim man ya'mal bi ilmih. Urang alim itu urang yang maamalkan ilmunya, sekalipun kada bisa berceramah, kada bisa mahutbah. Paham, Buntung? Ini ngarannya al-ilmu hakikatan, ini ngarannya al-alim hakikatan ta. Ya kalo, indal khawas nih nah, indallah nah. Inta. Nah, jadi sekali lagi mudahan kita kawa maamalakan ilmu. Mangapa jadi kada kawa maamalakan ilmu? Kita beribadah karena ada dosa. Mudahan dosa kita diampuni. Lalu ada akabatu taubat wal istighfar. Nah, kemudian yang ketiga, halaman 7, selagi akan datang akabatul awaik dan selanjutnya. Mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, umroh haji, anak cucu kita salih salihah, mudahan kita mati husnul khatimah. Al-Fatihah.